Jalan jak buku. Pro 4 Budaya RRI Denpasar yang berbahagia, itulah tadi persembahan dari Duta Kabupaten Jembrana. Dan sebagai persembahan pamungkas pada malam hari ini, Sanggar Seni Suara Mustika Desa Banyuning, Kecamatan Buleleng, Duta Kabupaten Buleleng, akan mempersembahkan tari dolanan Mecolek-colekan Aden. Mecolek-colekan Aden merupakan tradisi yang ada di Desa Banyuning yang dilaksanakan pada saat piodalan di Pura Pemayun Banyuning. Seiring berjalannya waktu, kemudian tradisi ini berkembang menjadi sebuah permainan anak-anak. Mecolek-colekan Aden dijadikan sebuah hukuman bagi anak-anak yang kalah dalam memainkan satu permainan seperti mececimpedan dan meatma-atma. Penata dialog dan vokal, Wah Rare Kual. Penata gerak, Gede Adi Setiawan, Komang Dewi Maharani, Luh Sudi Wardani. Penata karawitan, Made Wira Okta Atmadi. Hadirin penonton yang berbahagia, inilah persembahan pamungkas tari dolanan Mecolek-colekan Aden oleh Sanggar Seni Suara Mustika Desa Banyuning, Kecamatan Buleleng, Duta Kabupaten Buleleng. Selamat menyaksikan. Cai, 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 cai. Sia baak bé céléng. Tusing kaléng. Cicing tendas céléng. Adi tékor teka-teka nagih sia. Liang bané. Om Swastiastu, semeton. Mang sia baak. Né, nawang. Yén dot nawang, lali ka Buléléng. Yolas. Yén arep sia baak bedik-bedikan, nyanyi liu-liu suara awaké yang gedé né. Bahaya yén maketagihan. Sekat awaké arep sia baak, asal menék timbangan, sing juari nolih jauh timbangané. Mara besik jekang baisé, jeg muat, muat. Yén to dadua jekang, bisa makeplak timbangané. Mai lantas awaké ka Up Center, kananga ngalih nasi sing maan. Dagangané ada ke sosis, kentang, OS, tempura, dedaran kada gelem dén. Apa né? Coba awaké. Blédéh, blédéh. Nah, nah, Luh, dini bejang limané. Sing baat kok. Blédéh, tingalin lagi muani cangé. Telah misi ada. Mi saja, anu. Nyén. Tuh, cuma bertuh. Gedé beli gedé. Wah, ngayang kan lalu kalau ke di Up Center. Gedé. Dingané pakai alat lagi nadang keci gitu. Mé, nyai dong sing kéngkén lo mula badeng. Né pedalem skincarean. Cén, Mak. Cén. Cén. Bah! Cai wah cening éndah nyolék-nyolékin adeng. Adi ané nawaké nyolékin adeng. Né aké nyolékin, pilih bené. Cai dia wah cening éndah nyolék-nyolékin adeng. Aduh, nyampat-nyampat. Bli Dé, ampura Bli Dé, di jagurin ada cangé Bli Dé, anak sing nawang apa ya Bli Dé? Cai lo, sangkala da ngalih anak di sisi, di tengah purané gén, cai ngalih anak. Bli Dé, Bli Dé, jagurin ada cangé Bli Dé, anak ibu cerai Bli Dé, ampura. Cai lo, awas cikat di jumah nah. Korain ci ajak mémé. Bli Dé, ampura Bli Dé. Jagurin ada cangé Bli Dé, anak cucu ya Bli Dé. Ampura Bli Dé. Tah, cai lo, milu ké kita pelih. Dong ngoyong gén cai gitu. Jani awaké baké pelih. Dong cai aké pelih. Gerobak anak Bli Dé. Adi cenik, Tio. Tong, Nyai, kada nak Bli Dé nawang. Yén sing ulian adin nyainé nyolékin awaké adeng, sing kéné tepa unduké nawang. Nyai nawang sing tradisiné di Banyuning. Di pura, anak ada adané macolék-colékan adeng. Yén unden Nyai macelep ka tengah purané. Nyai nggak cenik lebihan omong. Kenapa nih, kenapa? Bli Dé? Nggih, adi adén awaké jolékin adang ya timpal cainé. Oh, kéné to, Dé. Nak di Banyuning ada tradisiné colék-colékan adeng. Punesné, adén cainé macelep ka tengah purané sangkalanga colékina adeng. Oh, nak colék-colékan adeng né. Oh. Cang nak luar né, dadi milu? Dadi. Kejang dadi bareng? Maniang dadi milu. Dadi. Wah, nah, jadi cai mah, cai. Kojak, kojak. Tom, cai masih berarti. Eh, payu né macolék-colékan adeng? Payu. Nah, mai ka jalan mapelayan. Alih tiba-tiba alih bedangin. Sudah, Kang. Bria. Tuh, tuh, tuh. Mai, mai, mai. Dadi cang nggih. I Kadék Ayu. Madé ija, ah? Déh. Madé. Mai, mai, mai. Ketut. Ketut. Busan, Komang bedek gati. Jani, Ketut Aukud. Ini dalemné. Ah, kedinga kawaké, Ketut né manusia langka. Apa kena ada Ketut? Ini di perjalanan saben. Kéngkén kena ada Ketut? Ketut, Ketut. Kalau tenang, tenang, tenang. Jam kadang ngendikang. Ketut Galing, langsing cara suling, jepes mesin giling, emas bobong kambing. Nah, de guling, de maning, de Ketut Ngising. Nah, janji aja kamu colek-colekan adong. Sokonan pelalian, makanya urulan. Mau colek-colekan adong, ngawit. Tapi ini pasti sanggar kok. Nah, jani aja kemari alian swarga yang naga. Atmané moli, olah atmané lo. Wah, yén kalah, colékin adeng. Cai, colékin awaké adeng. Ané muani muani. Nah, demen ngulungin. Kan majén menabung. Masuk ke swargan. Ih, peluk nih, no. Ané luah-luah. Krenyet. Lebihan bungut. Masuk neraka. Ada. Kelempangina dan asik. Kenapa, Nyai? Men cai dadi apa? Bukan nyolékin adeng. Dong dayané. Setelah awaké, nak papan akéné ngaé dolanané. Oh, ené pemadan jalur orang dalam. Bah, Nyai termasuk lawan Nyai. Nyai colékin. Nah, cai gue colékin awaké. Dadi apa, cai? Dewa Siwa. Setan, Dewa Siwa nyolék-nyolékin adeng. Betul, buktinya Dewa Siwa belum. Please, no, no, no. Tanya ada bukan dewa. Keboy. Ini cocok ke hati cai di Sang Jogor Manik. Seken deh aku cocok dadi Sang Jogor Manik. Cocok. Awak gedé. Gober serem. Ih. Demen ngamah-ngamah atma. Mat, Sang Suratma cén. Jani kalian. Ini cenik kaki cai. Amone kira amone. Ani cai ngelawan. Apa cai? Payas diisi. Iya, aku na Sang Suratma. Buang ke kantor pos, en. Hah? Ngéngkén Sang Suratma ke kantor pos. Ngirim surat. Nah, cai. Cai jadi Sang Suratma. Tugas cai né nyatet, nyatet. Mat, kéngkén carané nawang menang jak kalah. Macecing pedan. Nyén ya ané sing nyidang nyautin, culikin adem. Cocok. Nah, tuh. Kondén karuan. Macecing pedan, ngawit. Ngawit. Jalan jadi saling bani, cecing pedan. Jalan jadi saling bani, cecing pedan. Apa ento celepang ke pesuang lengkong? Dodol. Cayo, awak nu cenik petakoné bejorok ti. Sing jorok, Nawang. Kenapa pesautné? Pikirkan secara logika, pikirkan secara logika. Eh, wah, nyai mah kepetakon, nyai nak nyautin. Cocok. Bang Gatot. Wih, cicing ini bungut deh, Bang. Bangun, bangun, Bang, colekin aja. Jogor Manik. Tinggalin sautin. Nah, awaké nawang apa pesautné? Apa ento jelepang kekeh pesuang lengkong? Pesautné biu makukes. Men kéngkén, bener. Bener. Men apa pesautné? Anak ngalih tapuh cungak. Adi, adi. Wah, jelepang kekeh pesuang lengkong. Ané muani-muani, bener. Ih. Ané luah-luah. Colekin aja. Eh, lepas, ah, lepas. Anu, ya. Yang nomor 3 dari depan yang di sini, jalan. Jalan jadi saling bani, cecing pedan. Jalan jadi saling bani, cecing pedan. Apa ento ada cicing mabatu mata? Susah gendut. Kong, kong, kong. Ngéngkén cai kedék. Jog, jog, cicing. Ah, oh, jog, jog. Nah. Not bojog, oké. Nah. Beli ngaukin Jogor Manik. Gor, gor. Cicing wak dalem kan kéné. Jogor Manik. Sing wani-wani ngalih sauté. Akéh nang sauté. Nah. Cicing ngobatis kenong besautné cicing cai. Adi kéto. Cicing guru batis. Papat. Guru batis. Dua. Cicing cai. Enam. Wah, cai adi Jogor Manik cai, cai ya. Ané wani. Ané luh-luh kan. Colékin ada. KDRT cicing ini. Lain cai ke Panwaslu. Ebéh, kan kéné, buang bayang bareng pedolanan. Man, keneh nyainé kar belian apa? Tila mat, mat, mat. Kala nak sing ada atma pelalianan cici buadang. Adi tawang nyai sing ada atma pelalian cici pedan. Kutain bangka nyai. Tepang maneh. Nah, jani atmané ané mani tetelu ngoyong di suargan. Atmané ané luh tetelu ngoyong di neraka. Nyanya. Ngoyong. Aké, Bang. Eh, cai, adi ngati dah ka neraka. Apa yang ada di situ? Eh, orain nih, yén di neraka ada soroh-soroh artis. Nih celanané amuné tuh. Jegég. Seksi. Koruptor. Besen séné. Man yén di suargan. Yén di suargan, jero mangku. Ustad. Pendeta. Biksu. Tuh aja nutur nanti. Ramah banget. Ah, tadi sing tadi gitu nak panutan tuh. Kuping awaké apa petak gati ngamah ceramah. Kar neraka kan babe. Aké, Bang. Eh, aku gelar. Apa percayanya ada bisa mencelap ke neraka? Ngebut ngaba poswan. Kecelakaan di jalan. Masuk mobil ambulan. Kesek-kesek ati, Bang. Masuk sangkah bulan. Kenapa, Bang Cai? Aku pada dari ngadong, eh. Bunuh diri. Nah. Ayo, ayo. Nah, ini gini, aku ingat. Eh, aku blur. Apa pelecehannya ada bisa mencelap ke neraka? Buang sampah sembarangan. Rumah kebanjiran. Spiteng meleb-leban. Masuk kuburan. Ke neraka, Pecai. Ngebentai deh. Hah? Ayo. Eh, apa kual? Apa pén pelecehannya ada bisa mencelap ke neraka? Ih. Menggalang dana bantuan korban kecelakaan dan kebanjiran. Terus? Sing ngidang masuk swarga. Ah, bisa. Korupsi dana bantuan jak jadian. Ih, kenapa, Cai? Wah, saya ketawakin. Mbok. Iya, kok masuk suargan, Mbok. Eh, Atma Jegég, apa kéné di Mercapada lo? Mabanten, maturan, DLLAJ. Apa tuh DLL? Dan lain-lain aja. Nah, ke suargan, Penyanyi. Yeay. Yeay. Eh, Atma Langsing. Apa kéné di Mercapada? Suud madaar, ngumbah piring lah. Ih, dueg Nyai lo. Masa Nyai ke suargan? Jelas dong. Loh, loh, apa kéné di Mercapada? Iya. Iya. Mara lekad mati. Kan Penyanyi. Ae, ae, ae. Nah, jani ajaka maplalian lah. Lah. Jani alih malu tongosé. Apa kasaseng-saseng cai? Ningalin ké, awaké matetelu kasuatmané. Yéh! Nah, sawiréh atmané ané matetelu ané mesu, anaké lo menang. Héi, héi. Naké wani-wani, colékin adep koloné. Ayo, ayo, ayo. Cai, cai ngéngkén. Ya Allah, aku pasrahkan dirimu padamu, ya Allah, pada penguasa langit dan bumi.